itibariyle de Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüye geliyorlar. Evet, birazdan Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüde olacaklar. Külliyedeki toplu açılış töreninde. Orman ve Su İşleri Bakanlığımızın kıymetli mensupları, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında bu gece idrak edeceğimiz Leyle-i Mevlid'in tüm milletimize evlerindeki küvetleri istasyondan aldıkları suyla doldururlardı. Artık banyo yapmak bile zora girmişti. Ya küvetteki suyu boşaltacaksın, israf edeceksin veyahut da bidonları üst üste dizeceksin, bol bol bidon parası ödeyeceksin. Bugünleri bize kim yaşattı? O CHP zihniyeti yaşattı. Ve bizler yaklaşık 2,5 milyar dolar borçla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni devraldık. Ve bir taraftan borç ödedik, bir taraftan da İSKİ'yi ayağa kaldırdık, bir taraftan çöp dağlarının işgal ettiği İstanbul'u o çöp dağlarından temizledik. Hatırlayın, Ümraniye'de patlayan o çöplüğü ve orada 40'a yakın vatandaşımız bizim öldü. Bunlar hep o CHP zihniyetinin bedelleriydi ülkemize ödettiği. Ve tabii bu süreç böyle devam ederken iktidara geldik. Ve gördük ki tam 76 şehrimizde içme suyu sıkıntısı yaşanıyor. Bu defa Türkiye'nin su sorununun çözümü için Veysel hocamızı önce bürokrat olarak DSİ'nin, ardından da siyasetçi olarak bakanlığın başına getirdik. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla hamdolsun ülkemizin 81 vilayetinin tamamında içme suyu meselesini büyük oranda çözdük. Sadece içme suyu değil, her alanda tarihi projeleri hayata geçiren bir ülke haline geldik. Yollar, köprüler, tüneller, hızlı tren hatları, barajlar, konut iş yerleri, havaalanları, 25'ten 57'ye çıkan havaalanları var. Artık evinden yarım saat mesafede havaalanına gidiyorsun. Ve ondan sonra da ülkemin en ücra köşesine 1 saat 20 dakikada, 1 saat 40 dakikada ulaşma imkanına kavuştuk. Batıda ne varsa doğuda o var. Kuzeyde ne varsa güneyde o var. Türkiye'yi bu hale getirdik. Eskiden baraj gibi, büyük altyapı projeleri gibi işleri yabancı firmalar, yabancı müteahhitler yapardı. Çünkü ülkemizin bu konudaki birikimi çok sınırlıydı. Biz tüm çalışmalarımızda olduğu gibi altyapı yatırımlarında da yerli ve milli bir anlayışı öne çıkardık. Anladın mı Kemal? Artık en büyük, en iddialı projeleri dahi kendi müteahhitlerimizle, mühendislerimizle, işçilerimizle yapabiliyoruz. İstanbul'daki yeni havalimanı bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu sayede dünyada müteahhitlik hizmetlerinde Çin'in ardından 2. sıraya yerleştik. Yurt dışında gittiğimiz hemen her yerde müteahhitlerimizin başarılı projeleriyle
karşılaşmaktan memnuniyet duyuyoruz. Değerli misafirler, AK Parti iktidarları döneminde hizmete alınan baraj sayısı biraz önce ifade edildiği gibi 508'dir. Ki Sayın Eroğlu teferruatıyla verdi. Çok ciddi yatırımlar yapıldı. Bu barajlarla hem içme suyu hem de tarımsal sulama konularında çok önemli mesafeler kat ettik. Türkiye'de daha önce 48 milyon küsuratları söylemiyorum, dekar olan bu kadar alan sulanabilirken bu rakam hali hazırda 65,3 milyon dekardır. Hedefimiz 85 milyon dekar olan sulanabilir arazilerimizin tamamına bu imkanı sağlamaktır. Ülkemiz zirai gelir alanında dünyada 7. sıraya yükseldiyse gerisinde işte bu yatırımlar vardır. Yeni yatırımlar yanında mevcut altyapının ıslahı konusunda da önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Örneğin içme suyunda kayıp kaçak oranını %25'e indirmeyi hedefliyoruz. Çok önemli. Sadece ülkemizde sınırlı kalmadık. İşte az önce anlatıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de su götürdük. 250 metre derinlikte aslında bu dünyada uygulanabilir bir şey değildi. Bu adımı attık. Ve Kuzey Kıbrıs'ta da bunun bütün dağıtımını yine bizler yüklendik, bizler yaptık. Afrika'da da 2 milyona yakın insanın temiz içme suyuna kavuşmasını temin ettik. Eskiden ülkemizde baraj inşaatları öylesine uzun sürerdi ki atılan temellerin üzerinde yıllarca hayvanların otladığını görürdük. Şimdi her eserin temelini atarken açılış tarihini pazarlık usulüyle biraz da öne çıkararak ilan ediyoruz. Fevkalade bir durum olmadıkça da belirlenen tarihte açılışı yapıyoruz. Bir başka başarılı olduğumuz alan ağaç dikimidir. Araziler yanında, camilerden okullara, yol kenarlarından hastanelere kadar uygun alanı olan her yerde ağaçlandırma çalışmalarını sürdürüyoruz. 2023 yılına kadar inşallah 7 milyar fidanı toprakla buluşturmuş olacağız. Dedim ya, çevrecilikte bizimle kimse yarışamaz. Boşuna konuşmasınlar. Yok Greenpeace'çiymiş, yok şucuymuş, yok bucuymuş. Bunların hepsi hikaye. Onlara sormak lazım. Kaç ağaç diktiniz onu söyleyin. Kaç ağaç diktiniz? Biz yaptıklarımızla konuşuyoruz. Aynı şeyi İstanbul'da da yaşadık. Göreve geldiğimizde İstanbul'un da maalesef ana arterleri, bütün yol kenarlar, hoşevler vesaire tamamen hüdayına bitti. Ve süratle oraları ağaçlandırma faaliyetlerini başlattık ve onu da başardık. Bugün İstanbul'un eğer sağı, solu, her taraf, orta refüjler varsa ağaçlar, onlar hep bizim diktiğimiz ağaçlardır. Hala da dikmeye devam ediyoruz ve dikeceğiz. Her alanda olduğu gibi ülkemizin su ve ağaç imkanlarını da milletimizin hizmetine sunacak faaliyetleri inşallah kesintisiz sürdüreceğiz. Biz tabiatı, Allah'ın bizlere bir emaneti, tabiat ürünlerini de Allah'ın bizlere bahşettiği nimetler olarak görüyoruz. Bu emanet, nimet anlayışıyla hareket ettiğimiz sürece açgözlülükle tabiatın tahribine meydan vermeyeceğimiz gibi elimizdeki imkanları da en iyi şekilde değerlendiririz. Batı medeniyeti teknolojiyi yaratıcısına isyanın bir aracı haline dönüştürmüş olabilir. Ama bizim asla böyle bir yaklaşımımız olamaz.
Tam tersine bizim için tabiatın imkanları Rabbimize hamdimizin vesileleridir. Öyle olmayı da sürdürecektir. Değerli misafirler, geçtiğimiz 15 yılda sadece orman ve su işleri alanında değil, her konuda ülkemize adeta çağ atlattık. Eğitimde 270 bin yeni derslik inşa ederek, öğretmen sayımızı 506 binden 906 bine çıkartarak, şimdi hani çıkıyorlar konuşuyorlar ya, işte öğretmenlere şu kadar para verseniz, bu kadar para verseniz. Bizim verdiğimiz parayı kim verdi? Biz geldiğimizde bir öğretmenin aldığı maaş 560-570 liraydı, bu civardaydı. Şimdi ise yeni göreve başlayan bir öğretmenin aldığı maaş yaklaşık 3.000 lira civarında. Buralara getirdik. Ve üstelik ben yatırımlara girmiyorum, dikkat edin. Yatırımlara girdiğimiz zaman olay çok farklı. İşte bak az önce derslikleri söyledim. Dersliklerin yanında kitapların okullar açılırken sıraların üzerine konulması, ücretsiz olarak bunların verilmesi, yıl içinde çocuklarımıza süttü, üzümdü, bu tür şeylerin, kuru üzümdü verilmesi, bütün bunlarla beraber annelere eğer hakikaten yoksulsa onlara eğitimde verilen destekler. Sadece üniversiteli öğrencilere biz burs vermedik. Aynı zamanda ilk öğretimde olanlara da mali noktada destekler verdik. Ama bu Kılıçdaroğlu bunları bilmiyor ki. Takip etmiyor ki. Varsa bile akşam başka, sabah başka. Hayatı yalan. Üniversite sayımızı 75'ten 185'e ulaştırdık. Acaba bundan haberi var mı? Sağlıkta 3526 yeni sağlık tesisi yaparak çalışan sayısını dikkat edin 378 binden 892 bine çıkartarak ambulansından hastanelerin donanımına kadar her alanda tam bir devrime imza attık. Biraz sonra geleceğim. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun başında görev yaptım. O görev yaptığın zamandaki yolsuzluklarını anlatacağım. Ve nasıl batırdın o kurumu? Onu anlatacağım. Acaba bir dikili ağacın o genel müdürlük döneminde var mı? Vereceği cevabı söyleyeyim. Onu o zamanın başbakanı yapmalıydı der. Çünkü bürokrat hiçbir işe yaramaz onun nazarında. Ama bizim dönemimizde bürokrat da yönetimiyle beraber üretiyor. Çünkü biz iş başına o tür bürokratları getiririz. Toplu konutta 805 bin yeni konut inşa ederek dar gelirlilerimiz başta olmak üzere milletimizi yuva sahibi yaptık. Bölünmüş yol uzunluğunu 6100 kilometreden Cumhuriyet tarihinde 79 senede 6100 kilometre, biz ise geldik değerli kardeşlerim 15 senede buna tuttuk 19.500 kilometre ilave bölünmüş yol yaptık. Ülkemizde mevcut olan 83 karayolu tünelinin üzerine 229 yeni tünel daha ilave ettik. Haberin var mı Kılıçdaroğlu? Ülkemizde daha önce hiç olmayan hızlı tren hatlarımızın uzunluğu şimdi 1213 kilometreyi buldu. Haberin var mı Kılıçdaroğlu? Yakında yeni hatlarla daha da uzayacak. Mevcut 26 havaalanımızın üzerine her biri gayet modern şekilde inşa edilmiş 29 havaalanı daha ilave ettik. Marmaray gibi, Avrasya Tüneli gibi, Yavuz Sultan Selim Köprüsü gibi, Osman Gazi Köprüsü gibi, Ilgaz Tüneli gibi, Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı gibi dev projelere
biz imza attık ve hayata geçirdik. Haberin var mı Kılıçdaroğlu? İstanbul'un yeni havalimanı başta olmak üzere pek çok önemli proje şu anda devam ediyor. Ve yeni havalimanı inşallah önümüzdeki yılın sonuna kadar onun ilk etabı bitecek ve yılda 90 milyon yolcu kapasiteyle hizmete girecek. Ekonomide buraya iyi dikkat et. Sen bundan da anlamazsın. Senin vergici olman filan beni pek ilgilendirmiyor. Ekonomide biz geldiğimizde Türkiye'nin IMF'e olan borcu 23,5 milyar dolardı. 2013 Türkiye'nin IMF'e borcu yok. Kılıçdaroğlu, bundan haberin var mı? Bak biz bir daha IMF'ten borç almadık. Göreve geldiğimizde Merkez Bankası'nda döviz ve altın olarak sadece 28 milyar dolar rezervimiz vardı. Bunu 136 milyar dolara kadar çıkardık. Bugünlerde şu anda 117-120 milyar dolar arasında seyrediyor. Adeta ey Kılıçdaroğlu, duy. Kulağın var duymazsın. Gözün var görmezsin. Ağzın dilin var hakkı hakikati konuşamazsın. Adeta 5 sente muhtaç Türkiye'yi yılda ortalama 13 milyar dolar doğrudan uluslararası sermaye yatırımı yapılan bir ülke haline bu iktidar getirdi. $236 milyar dolardan aldığımız milli geliri 863 milyar dolar seviyesine, 3.500 dolardan aldığımız kişi başına milli geliri 11.000 dolar seviyesine ulaştırdık. Türkiye ne kadar ihracat yapıyordu biliyor musunuz geldiğimizde? 36 milyar dolar. Şimdi 155 milyar dolar seviyesine doğru gidiyoruz. Sadece 2005 yılından bu yana 9,2 milyon kişiye ilave istihdam oluşturduk. Büyümede her seferinde tüm dünyayı şaşırtıyor, beklentileri alt üst eden rakamlara ulaşıyoruz. Sevgili dostlar, bakınız, tilki yetişemediği üzüme koruk dermiş. Bunun örneği Kılıçdaroğlu'dur. Bütün bunları şunun için anlatıyorum. Geçtiğimiz 15 yılda ülkemizi büyütmek, güçlendirmek, zenginleştirmek, her alanda muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmak için gerçekten çok çalıştık. Çok mücadele ettik. Bugün ise her fırsatta ifade ettiğim gibi Türkiye güvenlikten ekonomiye kadar her alanda kritik bir dönemden geçiyor. Cumhurbaşkanıyla, meclisiyle, başbakanıyla, bakanlarıyla ve tüm kurumlarıyla bu tarihi süreçten ülkemizi en güçlü şekilde çıkarmanın mücadelesini veriyoruz. Maalesef ülkemizin bunca sorunu, bunca sıkıntısı arasında bir de ana muhalefet partisinin başındaki zatın hezeyanlarına cevap vermek zorunda kalıyoruz. Ben milletimin karşısına bu tarz konularla çıkmaktan inanın utanıyorum, hicap duyuyorum. Ama karşımdaki zatta ve aynı kafadaki kesimlerde utanma, arlanma, hakka hukuka riayet diye bir anlayış olmadığı için mecburen bu konulara girmek zorunda kalıyoruz. Bu zat işte geçtiğimiz hafta çıktı. Cumhurbaşkanı ve ailesi yurt dışındaki bir takım hesaplara milyonlarca dolar para gönderdi diye bir iddia ortaya attı. Biz de kendisini müfteri ilan ederek iddialarını ispata davet ettik. Dün partisinin grup toplantısında çıktı, yurt dışındaki bir şirkete şu kişi şu kadar milyon dolar,
şu kişi bu kadar milyon dolar para gönderdi diye bir takım yine sözler söyledi. Elindeki bir tomar kağıdı sallayarak da işte dekontları da bunlar dedi. Tabii dekont dediği kağıtları ne gazetecilere ne adli makamlara vermedi. Avukatlar hemen anında kendisine bunu ilgili savcılığa lütfen veriniz, medyaya veriniz dedi. Ve o kağıtların ne olduğunu şimdilik bir kendisi bir de onları bu zatın eline tutuşturanlar biliyor. Tabii bu hadise aynı zatın elinde belge bilgi olmadan ilk yalan söyleyişi, ilk iftira atışı da değil. Bir ara şahsımla alakalı İsviçre'de hesaplarım olduğunu söyleyip durdu. Kendisini ispata davet ettiğimde belge gösteremedi, rezil kepaze oldu. Ve kendisine çok açık net söyledim. Ben tabii bunun peşinden gidenlere de şaşıyorum. Dedim ki ispat et. Ben bu görevi bırakacağım dedim. Başbakanlıktan çekileceğim dedim. İspat yok. Şimdi bu defa aynısını söylüyorum. İspat et. İspat ettiğin anda ben Cumhurbaşkanlığını bırakacağım. Siyaseti bırakacağım dedim. Ama sen de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına bela olmaktan çekil, bu milletin başına da bela olmaktan çekil. Değerli kardeşlerim, aynı taktiği CHP'nin eski genel başkanı Sayın Baykal'a da uygulayarak onu da sıkıntıya soktu. Bu adam yaptı. Ben siyasete girmeyeceğim dedi. Ertesi gün siyasete girdi. Başka bir zaman bir televizyon kanalında Erdoğan'ın Baykal'ın kasetini izlediğini gördüm diye bir şeyler geveledi. Nasıl olma? Ondan sonra bizim yolumuzda, bizim ardımızdan gidenler bile şunu soruyor acaba. Öyle kolay değil. Bunları açıklayacağız, ortaya koyacağız ki sizler de bunu bilmeyenlere anlatmanız lazım ki bu tür insanlar bu ülkenin siyasetinden çekilsinler. Bu ülke müfterilerin siyasetinde bu kadar yorulmasın. Kendisini ispata davet ettiğimizde öyle bir şey hatırlamıyorum diyerek çark etti. Onun için de millet buna ne diyor? Çarkçı Kemal diyor. Bakınız çok enteresan. Bir ara Güney Asya'daki tsunami felaketinde toplanan paraların AÇE'ye gönderilmediğini öne sürdü. Konuyla ilgili belgeler ortaya konunca yine işi pişkinliğe vurup kulağının üzerine yattı. Bir başka zaman yine grup toplantısında elinde bir kağıt sallayarak o dönem bakan olan Genel Başkan Yardımcım Hayati Yazıcı arkadaşımızın ÖSYM Başkanı'na mail gönderip şu kişiyi üniversiteye yerleştirin dediğini öne sürdü. Bu mailin de mesajın da sahte olduğu ortaya çıktı ama bu zatta zerre kadar utanma hissi olmadığı için çıkıp bir özür dahi dilemedi. Şu andaki Çevre ve Şehircilik Bakanımızın Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde bir müfterinin ifadelerine dayanarak saçma sapan iddialar hatırlayın ortaya attı. Bunların da hiçbirini ispat edemediği için arkadaşımıza sürekli tazminat ödemek zorunda kaldılar. Bakanımız da kazandığı tazminatlarla Kayserili vatandaşlara o zaman biliyorsunuz bol bol sucuk ekmek dağıttı. Bu zat bir arada Bakırköy'deki bir imar tadilatı karşılığı TÜRGEV'e 20 dönümlük arazi verildiğini söylemişti. Hemen iddiasını ispata davet edildi. Tabii yine ortaya bir şey koyamadı ve yine yüzsüzce dönüp arkasını gitti. Cumhurbaşkanlığı külliyesi için buralar. İlk hizmete girdiğinde sırf bu eseri karalamak için altın klozet iddialarına kadar
akla ziyan pek çok yalanı aylarca diline hatırlayın pelesenk etmişti. Hiçbirinin doğru olmadığı ortaya çıkmış olmasına rağmen özür dilemeyi aklından bile geçirmedi. Ya böyle vicdansızlık olur mu ya? Altından klozet. Ya sıkıyorsa davet ettim seni işte. Gel bak bakalım nasıl bir altından klozet var. Yine bir ara grubumuzda bilmem kaç tane FETÖ'cü milletvekilinin ismini açıklayacağını iddia etmiş. Ve tabii ki bu sözünü de yutmuştu. İşte bak şimdi Amerika'da FETÖ'cü milletvekillerinin hangi partiden olduğu ortaya çıkıyor. CHP'nin FETÖ'cü milletvekilleri şu anda yargının haklarında yakalama kararı verdiği 2 tane milletvekili şu anda Amerika'da kurulan kumpasın içinde bizzat yer almış durumdalar. Bu müfteri zatın daha o kadar çok yalanı, yanlışı, sahtekarlığı var ki hangi birini anlatsak bilemiyoruz. Bunun adı siyaset olamaz. Bunun adı muhalefet olamaz. Bu insanlık dahi değildir. Bunun adı, değerli kardeşlerim, daha ileri gitmeyin. Ana muhalefet bunun yükünü daha fazla çekemez, çekmemeli. Çünkü bunun adı ana muhalefet değil, ana hıyanettir. Ana muhalefet makamını komedi sahnesi yeri haline getiren bu zatın başında olduğu CHP kayıptır. Türkiye gibi bir ülkenin ana muhalefet partisini bu hale düşürmeye kimsenin hakkı yok. Bu partinin bazı milletvekillerinin de yurt dışında ülkemiz aleyhindeki davalara kendilerine göre belge bilgi taşıdığını gayet iyi biliyoruz. FETÖ'nün ve kimi karanlık mahfillerin ellerine tutuşturduğu bilgileri kimi zaman kendileri kullanan, kimi zaman da kendi elleriyle yurt dışına götürüp teslim eden bu kişilerin ülkemize yaptıkları ihanetlerin hesabı mutlaka sorulacaktır. Aslında ana muhalefetin içinde debelendiği bu sefil durum bizim işimize geliyor. Ama ülkemiz adına üzülüyoruz. Milli ve yerli duruş sahibi CHP'liler adına üzülüyoruz. Hep söylüyorum. İnsan mindere çıktığı zaman karşısında şöyle az buçuk eline gelecek, dengi sayılabilecek bir rakip görmek istiyor. Siz sıkı bir siyasi mücadele için ortaya çıkıyorsunuz ama karşınızda bir karikatür tipli birini buluyorsunuz. Tabii işin keyfi kaçıyor. Ne yapalım artık? Kader deyip, nasip deyip işimize bakacağız. Değerli misafirler, dün bu zatın hezeyanlarını ortaya dökmesinin hemen ardından şahsımın ve iddialarda ismi geçen arkadaşlarımızın avukatı bir açıklama yaptı. Şu anda ekranları başında bizi izleyen tüm milletime sesleniyorum. Bu açıklamada iddialar yalanlanarak belge olduğu öne sürülen kağıtların derhal savcılığa verilmesi, en azından medya ile paylaşılması çağrısında bulunuldu. 1 saat öncesine kadar avukatlara sordum. Durum nedir? Henüz bu yönde bir gelişme olduğunu duymadık dediler. Buradan aynı çağrıyı tekrarlıyorum. Madem tüm belgelerin elinde olduğunu söylüyorsun, onları kürsüden sallamayı bırak. Milletimizle ve ilgili mercilerle paylaş, git savcılığa teslim et. Öyle mi? Suçlu varsa ortada git teslim et. Ondan sonra çok daha rahat tepinirsin. Bugüne kadar o kürsüden salladığın her kağıt ya yalan ya yanlış çıktı. Bu defa kendisini kimin, nasıl, hangi sahte belgelerle aldatıp o kürsüye çağırdığını bilmiyoruz. Orası bizi çok da ilgilendirmiyor. Bizim için önemli olan şahsımıza ve ailemize yapılan bu saldırının cevapsız kalmamasıdır.
Bu zatın kürsüden ifade ettiği isimlerin çoğu 30-40 yıldır ticaretle uğraşan, şirketler kurmuş, şirketler alıp satmış, kendilerine göre önemli işler yapmış iş adamlarıdır. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı değilken, Başbakan değilken, belediye başkanı değilken de bu insanlar ticaretle uğraşıyor, milyonlarca liralık işler yapıyor. Onun için bu meseleyi CHP'nin başındaki zatın iddiaları çerçevesinde de ele alıp değerlendirmek gerekiyor. Neydi bu zatın iddiası? Kendi ifadeleriyle bir kez daha tekrarlıyorum. Bu zat önce şahsımın, çocuklarımın, eniştemin, dünürümün eski özel kalem müdürüm diye ifade ettiği o şahıs benim özel kalem müdürüm hiçbir zaman olmadı. Ya böyle bir yalan olur mu? Zerre kadar sende şahsiyet varsa Mustafa Gündoğan bana ne zaman özel kalem müdürlüğü yapmış Büyükşehir Belediye Başkanlığımda, çık bunu ispat et. İspat edemezsen de o yerde durma artık, çekil git. Ve bu zat bir iş adamıdır. Ve bir şirkete milyonlarca dolar para gönderdiğini iddia etti. Sonra da çıktı bu iddiasının delili olarak 2011 yılında yurt dışında kurulmuş bir şirket ismi verip bir takım isimler, tarihler ve rakamlar zikretti. İddiası da bu paraların yurt dışındaki bir şirkete gönderildiği. Aslında ticaretle uğraşan birisi yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da şirket kurar, şirket alır, şirket satar, para havale eder, para havale alır. Ömründe tuğla üstüne tuğla koymamış, sadece her işe taş koymayı görev edinmiş birisine bunları anlatmanın zorluğunu elbette biliyor. Kaldı ki bu 5 isim asla o zikrettiği şirkete veya yere para göndermiş de değil. Tam aksine mevcut şirketlerini satmaları sebebiyle onlara para geldi. Oraya para gitmedi. Az buçuk ticareti, esnaflığı, tüccarlığı, girişimciliği bilenler için bu yapılan işlerde değerli kardeşlerim hiçbir sorun yoktur. Buradaki tek sorun ortada bu zatın iddia ettiği gibi yurt dışına giden tek kuruş para olmayışıdır. Belki anlamamış diye bu zat için bir kez daha tekrarlıyorum. İddia edildiği gibi yurt dışına giden tek kuruş yok. Dolayısıyla bu zatın söylediği yalan mı? Yalan. Bu zat bir kez daha müfteri durumuna düştü mü? Düştü. Peki bu durum karşısında yüzü kızaracak mı? Hiç sanmıyorum. Maşallah kendisinde manda derisi gibi yüz var. Çıkıp özür dileyecek mi? Hele hele gereğini yerine getirecek mi? Bugüne kadar yapmadı, şimdi de yapacağını sanmıyorum. Çamurat tutmasa da izi kalır anlayışını siyasetinin merkezine yerleştirmiş bu zat hızla siyaset çöplüğüne doğru yuvarlanıyor. Milletimiz eski Türkiye'nin siyaset anlayışının bu son temsilcisini de en kısa sürede hak ettiği yere gönderecektir. Hiç endişem yok. Değerli misafirler, bu zat dün bir de Suriyelilere harcanan 30 milyar doları soruyordu. Bu zatın değerli kardeşlerim gezi olaylarında ekonomideki dalgalanma sebebiyle 100 milyarlarca dolar zarara uğrayan Türkiye'nin kayıplarının hesabını sorduğunu duymadık. Bu zatın bölücü örgütün çukur eylemleriyle yol açtığı onlarca milyar dolarlık zararın hesabını sorduğunu duymadık. Bu zatın 15 Temmuz darbe girişiminin ekonomik ayağında ortaya çıkan zararların peşine düştüğünü görmedik. Şunu da söyleyeyim. 15 Temmuz darbe girişimiyle alakalı da bu zatın en ufak bir derdi yoktur. Bunu da biliniz. Bunu da biliniz.
Bu zatın son günlerde ülkemizin maruz kaldığı aleni ekonomik saldırılar karşısında milletimizin hakkını hukukunu savunan iki çift laf ettiğine de şahit olmadık. Kafayı neye takmış? Suriyelilere harcanan paraya takmış. Madem o kadar merak ediyor, biz de söyleyelim. Türkiye Suriyeliler için AFAD eliyle yaklaşık 2,5 milyar dolar, 2,3. Belediye hizmetleri olarak 6 milyar dolar. Sivil toplum kuruluşları vasıtasıyla 1,2 milyar dolar harcama yapmıştır. Bunun dışında sınırlarımız içinde ve dışında verilen eğitim ve sağlık hizmetleri ki bunlar sınırsız olmuştur. Bunun dışında verilen hizmetler için görevlendirilen personelin şüphesiz ki maliyeti vardır. Bunun dışında kamu düzeni ve güvenliği için yapılan işlerin maliyeti vardır. Bunun dışında amortisman ve diğer maliyetler vardır. Tabii Suriyelilere sadece kamu kuruluşları, sadece belirli sivil toplum örgütleri yardım etmiyor. Asıl büyük yardımı milletimiz yapıyor. Kayıtlara girmemiş olan gönüllü kişiler ve kuruluşlar yapıyor. Tüm bunları topladığımızda karşımıza uluslararası standartlara göre yapılmış yaklaşık 30 milyar dolarlık bir meblağ çıkıyor. Bu rakamların hepsi de AFAD, Maliye Bakanlığı, TÜİK gibi kurumlarımızın hesaplama yöntemleriyle ortaya çıkmaktadır. Yani öyle kafadan atılmıyor. Bakınız OECD raporuna göre Almanya'nın sadece 2015 yılında 900 bin mülteci için harcadığı para 16 milyar avrodur. Türkiye 7 yılda toplamda sayıları 12 milyonu geçen sığınmacı için 30 milyar dolar harcadı. Dünyanın neresine gidersek gidelim, hangi liderle, hangi uluslararası kuruluş başkanıyla görüşürsek görüşelim, herkes Türkiye'nin sığınmacılar konusunda yaptığı işleri konuşuyor ve bu konudaki takdirlerini ifade ediyor. Bir tek bu zat meseleye harcanan para gözüyle bakıp hesap sormaya kalkıyor. Dervişin fikri neyse zikri de odur derler. En insani konulara bile böyle yaklaştığına göre bu zatın diğer hususlarda kafayı parayla bozmuş olmasına şaşmamak lazım. Geçtiğimiz günlerde işsizlikle kadınlara şiddet arasında kurduğu ilişki bu zatın zihin dünyasının zaten arızalı olduğunu göstermişti. Aynı arızanın sığınmacılar konusunda da ortaya çıktığı anlaşılıyor. Halbuki biz bugünlerde parayla kafayı bozmuş olan bu zatın SSK'yı yönettiği dönemde ülkemizi nasıl milyarlarca dolar zarara uğrattığını da unutmadık. Biz bu zatın daha 1 yaşına girmemiş torununu, ortaokul çağındaki oğlunu utanmadan, sıkılmadan nasıl SSK'lı yaptığını, dolayısıyla devleti nasıl zarara uğrattığını unutmadık. Rahmetli Savaşay yaptığı bir televizyon programında bu zatın ipliğini pazara çıkarmış, gerçek yüzünü göstermişti. İsterseniz önce bu zatın başında bulunduğu SSK'nın vatandaşlarımıza nasıl eziyet ettiğini, ardından da bizim kurduğumuz şehir hastanelerinin milletimize nasıl hizmet verdiğini şöyle kısaca bir görelim. Buyurun. 50 sefer oraya gönderdim, 50 sefer ben. O dönem ATV'de A takımı programını yapan Savaşay 1998 yılında SSK hastaneleri dosyasını açmıştı. Biliyorsunuz bu galoş meselesi ayağa gitti. Beklenirken şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın. Kullanılmış serum şişeleri buralara atıyor, galoş parçaları. Böyle bir insan taşınmaz. Nasıl olmuyor? İyi şurada sedye çeker misin arkadaşım? Sedye getirir misin? Ya psikopat bile olsa bunu böyle yapamayız abiciğim. Ne yapacağız? Bayıldı insan niye? Hayır, ne bayılması? İşte galoşlar burada satılıyor. Görüyorsunuz. Burada satılıyor. Burada
Torbaların içinde epey bir galoş var. Kaç para oğlum o? 25. 25 bin lira. Evet. Anladım. Bunların karşılığında mı satılıyor? Evet. SSK İstanbul Hastanesi makbuzu diyorsun. Evet. Merhabalar. Onlara parayla mı sattılar size? Herhalde parayla aldım. Kaça aldınız ablacığım? Vallahi bilmiyorum, benim şey aldı. Efendim? 25 bin lira. Tanesi 25 bin lira. Tanesi 25 bin lira. 25 bin lira efendim. Peki sonra çıkartıp oraya atıyorsunuz. Çıkartıp atılıyor. Ya bir daha kullanılırsa? O mümkündür. Galoşların bile parayla satıldığı Ok Meydanı SSK Hastanesi'nde hijyen de yoktu. İşçilerimizin maaşlarından kesilen sigorta paraları bu hastanelerde hizmet verilmesi için ayrılıyor. Güya diyorum çünkü görüyorsunuz son derece hijyen olması gereken bölümler burası. Siz mesela ne hastasınız efendim? Kalın bağırsaktan ameliyat oldu. Ameliyat oldunuz. Gördüğünüz gibi son derece hijyen olması gereken bir ortam olması beklenirken şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın. Merhaba. Ya ben vallahi gördüğüm manzaralardan çok utandım. Çok zor oluyor herhalde değil mi? Bebek işisi. Buyur. Çekim yapma şeyiniz var mı? Neymiş? Çekim yapma için izniniz var mı? Hayır yok. O zaman nasıl yapıyorsunuz? Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Vatandaşa bir sürü çirkinlik yapılıyor. Vatandaştan para kesiliyor. Çok kalabalık oluyor oğlum, kuruyuk. Yetiştiremiyoruz bile. Vallahi billahi 10 gündür geliyorum, bu da hasta oluyorum ben. Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette. Ayıldım şurada da bana ilacı vermiyorsun be. 50 sefer oraya gönderdi beni, 50 sefer. 1998 yılının Mart ayında yapılan programda başında bulunduğu SSK'yı savunamayan Kılıçdaroğlu 2010 yılından beri CHP Genel Başkanı olarak görev yapıyor. Evet. Halep oradaysa arşım burada. Hele hele Bilkent Hastanesi Şubat ayında hizmete giriyor. 3000'i aşkın yatak kapasitesiyle inşallah sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük bu şekilde bir hastanesini göreceğiz. Ve vatandaşımız artık girdiği zaman bu hastanede bütün sorunlarının çözümlenerek çıktığına hep birlikte şahit olacağız.
lafla peynir gemisi yürümez, güneş balçıkla sıvanmaz. İşte hakikatler gün gibi ortada. Ticaretle uğraşmak, kendisi kazanırken ülkesine de kazandırmak asla utanılacak bir şey değildir. Asıl utanılması gereken işte böyle bir geçmişe sahip olduğu halde ortaya çıkıp yalanla, iftira ile, sahtekarlıkla insanları itham etmektir. Bizim de milletimizin de eli her zaman bu müfteri zatın yakasında olacaktır. Değerli misafirler, şu anda 5 kişilik burada ismi geçen kardeşlerim, eniştem, dünürüm ve diğer 5 arkadaşımız, onlar en üst düzeyden zaten davalarını açacaklar ve hukuki olarak bu işin mücadelesini verip yakasından bu adamın düşmeyecekler. Yargıda bu hak aranacaktır. Ve ben de ayrıca tekrar buna yeniden bir dava açacağım. Ben de hukukta hakkımızı yeniden aramanın peşinde olacağım. Sizlerin ve milletimizin vaktini böyle bir konuyla ve böyle bir zatla aldığım için haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Bizim işimiz işte bu açılış törenindeki gibi eserler inşa etmektir. Baraj yapmaktır, gölet yapmaktır, sulama tesisi yapmaktır. Çalışana, üretene, alın teri dökene yardımcı olmaktır. Ya çık da bir gün biz de şunu yaptık de be. Çık, bir de böyle bir şey söyle. Hiçbir zaman böyle bir şey duyamazsınız bu zaten. Sadece iftira, sadece yalan. Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştırabilmemiz için gerçekten çok çalışmamız gerekiyor. Bir yandan ufkumuzu derinleştirirken diğer yandan önümüzdeki yolumuzdaki taşları, dikenleri, engelleri kaldırmak mecburiyetinde olduğumuzu biliyoruz. Hamdolsun. Her ikisini birlikte yapabilecek birikime, imkana, kararlılığa sahibiz. Bu duygularla bir kez daha açılışını gerçekleştirdiğimiz eserlerin ülkemize, milletimize, şehirlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserlerin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen başta Sayın Başbakanımız, Bakanımız ve tüm elemanlar olmak üzere kendilerini tebrik ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın açılış töreninde, toplu açılış töreninde konuşmalarını gerçekleştirdiler. Konuşmasının başında AK Parti iktidarı döneminde yapılan, bu alanda yapılan yatırımlardan bahsedildi, ağaçlandırmalardan bahsedildi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ve konuşmasının en önemli kısmına geçtiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan kızgındı, öfkeliydi, sert tepki gösterdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na. Biliyorsunuz son bir haftadır CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan ve aile bireylerinin yurt